Höldum áfram hérna í föstudagsþættinum og þá erum við komið með hann Snorra Eldjárn til okkar hérna í settið og væntanlega með kassagítarinn en samt ekki í sófanum. En þú varst að klára Ísland Got Talent ævintýrið. Já. Segðu okkur aðeins hvernig þetta hvernig upplifunin þetta Já, ég náttúrulega fór í þessar pröfur bara með engar væntingar. Mér langaði svona að prófa að syngja fyrir framan dómnefnd og svona, þú veist, prófa að taka þátt í raunveruleika hætti. Og kemst svo þarna suður í Austurbæjarbíó og fæ að fara í áhafnapröfuna þar. Það alveg geggjað. Salurinn var svo lifandi og bara tók allir svo vel undir. Ég náttúrulega bjóst ekki við neinu. Og svo líka fæ ég þarna bara frábæra dóma og náttúrulega verði svona alveg gírar í þetta, bara langar að komast lengra. Og svo náttúrulega kemst ég áfram þarna í beinarútsendingar sem var alveg þvílíkur bónus að fá að syngja í live sjónvarpi. Og það náttúrulega kannski, jú, sumir vilja meina að ég hafi tekið vitlaust lag en þetta alveg draumalagið mitt að syngja live, sko. Þannig ef ég hefði ekki tekið þetta, þá hefði ég alltaf hugsað af hverju tók ég ekki slá í gegnum stuðmönnum. Og það bara, þú veist, að fá að syngja eitt besta stuðmannalag allra tíma, Egill Ólafsson, þú veist, á stóru sviði og bara geggjað, sko. En var það ekki stressandi? Var það líka ekki stressandi að fara að fylla í hans spor? Jú, auðvitað. Náttúrulega miklar væntingar örugglega bundnar við það svona heyra lagið og með ákveðnar hugmynda hvernig það á að hljóma og svona. Og það örugglega það sem kannski var mér að falli að þú veist, þetta svo þekkt lag, maður verður að slá það alveg. En varstu aldrei settur í country-flokkinn svona eftir fyrsta flutningi eða eitthvað? Jú, ég hugsa líka það kannski ástæðan fyrir að ég tók ekki country, sko. Ég vildi ekki verða bara festur sem country-gæi, sko. Ég var ekki nógu sáttur með að vera kallaður kúreki norðursins. Nei. Það var ekki alveg það sem ég vildi, sko. Og hvernig fannst þér leiðir að horfa á þetta svona eftir á? Það var mjög skrítið. Það var mjög skrítið og sérstaklega við þurftum náttúrulega að bíða. Ég fór í byrjun desember, þá fór ég í pröfunar í Austurbæjarbíó og þær eru svo ekki sýndar fyrir en sko í byrjun febrúar. Þannig að þarna voru 2 mánuðir sem ég bara þurfti að bíða af því að ég hafði ekki hugmynd hvernig ég hefði litið út á sviðinu, sko. Ekki hugmynd. En nú ertu sjálfur byrjaður að trúbba. Já. Fann að koma fram. Þetta ákveðin kannski stökkpallur inn í frekari vinnu við þetta? Já, ég finn það alveg strax. Bara núna það fólk að hringja og biðja mig að spila alls staðar, sko. Kosningaskrifstofur og bara trúbnir í bæ, einhver gig og 17. júní hér og þar. Bara, þú veist. Þannig að þú ert að fá nóg að gera eftir þetta ævintýri? Já, þetta allt spurning bara hversu mikið viltu halda áfram, sko. Þú veist, ertu að leitast eftir því að flytja eitthvað staðar? Ertu að leitast eftir því að halda áfram með ferilinn? Þú veist, það eru fullt af dæmum fólk í raunveruleika þetta sem hefur svo ekki gert neitt eftir sjónvarpsþáttinn. Ert þú að leitast eftir því að halda áfram í tónlistarmann? Já, þetta bara undir mér sjálfum komið, hversu langt ég fer. Það draumurinn? Þetta draumurinn að leika og syngja. Það rétt. Eigum við ekki að reyna að plata þig til þess að taka lag fyrir okkur? Ég get alveg sungið eitt lag fyrir ykkur. Já, ég veit þú varst að syngja í gærkvöldi og þetta tekur á. Kannski ég heyri svona svolítið á mér. Alltaf svona, söngvarar vilja helst bara syngja á kvöldin. Já. Þeir sem ég veit, það alltaf eitthvað svona erfitt að gera þetta daginn, þannig að þú ert að fara í... Þetta endurtekið seinna í kvöld og þá kannski... Já, þá kannski betra. Þetta betur. Þetta endurtekið til dæmis klukkan 8, þá orðið miklu. Já, auðvitað. Hvað ætlar að taka fyrir okkur? Ég var að spila Folsom Prison Blues með Johnny Cash. Ég mikill Cash-maður. Skiljanlega. Það bara teljum við niður í Cash. Eigum við ekki bara kveðja eða hvað? Jú, ljúkum þættinum með tónum frá Snorra. Þakka kærlega fyrir áhorfið í dag. Sjáumst bara aftur næsta föstudag. I hear the train a-comin', it's rollin' round the bend, and I ain't seen the sunshine since I don't know when. I'm stuck in Folsom Prison, and time keeps dragging on. But that train keeps rollin', on down to San Antonio. When I was just a baby, my mama told me, son, always
always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. But I let that lonesome whistle, I hang my head and cry. Well, I bet there's rich folks eating in a fancy dining car. They're probably drinking coffee and smoking big cigars. But I know I had it coming, I know I can't be free. But those people keep moving, and that's what tortures me. Well, if they'd freed me from this prison, if this railroad train was mine, I'd probably move it on a little farther down the line. Far from Folsom Prison, that's where I want to stay. But I let that lonesome whistle blow my blues away.